Jarong sui lo di. Labang ke pilo pupo? Thining. Lake? Thining lo lake. Thining lo di. Anke lake? Lake ke ne kanti pulo. Kanti. Ke laso ke hi-i pulo, laba chilangpong pulo. Oh. Laba idoi pulo. Oh, latum hang idoi pusi pupo bo. Oh, te la machi-u. Bai athang kali ho. Acha, oh. Oh. Lake evam en nangji ma? En nangpo. Oh, oh. Ju veda se men la rusit ri dam aret li. Oh. Te la ke. Lake. Kene bam phan lo. Oh, la bam phan lo di. Oh. La jarong ke de la ni ko-an ni thak pame pulote. Lahai ha. Ke ni phli bak enji bo ho. Ni phli bak thak pame te di. Oh. Na, so me ke long ni bak si rip chot ni mati. Para pe thakpo hapu kejut aru so me rip thikpo. So oh, me ja. Ni phli bak si nang chotji di. Oh. Ini ke hithi along ko-an lo nangtum jor jor? Epak lo. Lason jarong so kejor ke he. Jarong so ba. Jarong so ba 300. 300 di. Atumi akethe jordun ke di. Oh. 400. 400 di. Oh. Tumi ke jordun el. Ro la order thu polo. Oh. Labang kopi ahon amen ke? Thailand, la pink color lo. Oh, Thailand di. Nang amang pine jokdun ni la. Amang jok alang ke dah. Oh. Amang rip anak, rip di. Oh, acha, acha. Rip anak. Oh, ni phli nangji di. Oh. Choro lo. Aphan nang kopi pu meng ke? Ha idoi. Ha idong. Ha idoi. Ha idoi. Anke la ke kethe abang ke ho? Chilangpong. Kopi ha? Ma chilangpong. Chilangpong. Anke labang ke? Labang ke hi-i. Hi-i pu cholo di. Hi-i. Anke lake? Labang kanti pu. Kanti anke lake the. Labang thining pu. Oh, thining pu laphan si pu di. Laphan si thining. Oh. Lake en-e mante laso. Harpi pulo. Harpi abang enpo bo. Ke lake ho? Lake ladak ko the-ong ma biko. Oh. Labang ya therang pulo. Oh, laphan abang ya therang puji di. Oh, therang abang ya laphan si. Lapu aphan si therang pu. Lo kepachak. Oh. Choro-iklo ni.